Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Markô čih. Ơ Khua Adai. Črăn 10, mơ̆ng glông 35 truh pơ 45. Yakôbê hăng Yôhan, ƀing ană Zêbêđê, nao pơ Yêsu Khua hăng laĭ kơ Ñu: Ơ Nai, gơmơi čang Ih ngă brơi kơ ƀing gơmơi tơlơi gơmơi rơkâo mơ̆ng Ih. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Hơget ƀing gih kiăng Kâo ngă brơi kơ ƀing gih? Gơñu laĭ kơ Yêsu Khua: Rơkâo Ih brơi kơ gơmơi dưi dŏ sa čô gah hnuă, sa čô gah iâu amăng kơdrưh kơang Ih. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Ƀing gih ƀu thâo ôh hơget ƀing gih rơkâo. Dưi mơ̆ gih mơñum amăng mơtil Kâo mơñum, hăng pơñŭ amăng tơlơi Kâo pơñŭ? Gơñu laĭ kơ Yêsu Khua: Ƀing gơmơi dưi. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Gih amra mơñum amăng mơtil Kâo mơñum, gih amra pơñŭ amăng tơlơi Kâo pơñŭ. Samơ̆ bruă dŏ gah hnuă ƀôdah gah iâu Kâo, ƀu djơ̆ bruă Kâo brơi ôh, biă dah pơkom brơi kơ ƀing pô pơprăp laih. Mơ̆ng anŭn, ƀing 10 čô hil kơ Yakôbê hăng Yôhan. Yêsu Khua iâu gơñu rai hăng laĭ: Gih thâo, ƀing pô arăng lăng kah hăng ƀing pô git gai ƀing ană čar tuai, gơñu ngă khua ƀơi ƀing anŭn, hăng ƀing ngă prŏng amăng gơñu pơgŏ gơñu luă gŭ. Amăng ƀing gih ƀu tui anŭn ôh. Hlơi kiăng ngă prŏng amăng ƀing gih, jing bĕ pô ngă na gih. Hăng hlơi kiăng ngă pô akŏ tŏng krah ƀing gih, jing bĕ pô hlŭn kơ abih bang. Kơyuadah Ană Mơnuih ƀu rai, Ană Mơnuih rai ƀu kiăng kơ arăng ngă na Ñu ôh, samơ̆ kiăng kơ ngă na, hăng brơi tơlơi hơdip Ñu pô jing nua song lu mơnuih. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni, ơ Krist Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 29 thŭn anai. Tơlơi mơak klă anai, Yêsu Khua pơtô brơi kơ ƀing ta. Tơlơi hmâo yua kơ ƀing ta hloh. Laih mơnuih ta ƀơi lŏn tơnah, ta juăt kiăng kơ ngă prŏng, ngă khua. Samơ̆ tơlơi ngă prŏng, ngă khua ƀơi lŏn tơnah anai anŭn, tui mơnuih ta pơmĭn, aka ƀu yôm ôh. Yêsu Khua pơtô brơi kơ ƀing ta tơlơi yôm hloh, tơlơi mơak hloh. Tơlơi yôm hloh, tơlơi mơak hloh, jing anŏ ta thâo kiăng khăp. Amăng pran jua kiăng khăp anŭn yơh, ta lui ta pô. Hăng ta pơpŭ brơi kơ pô ta kiăng khăp. Mơ̆ tŭ Kar hăng anŏ amĭ ama ta. Ƀôdah ƀing ta jing amĭ ama laih, ta thâo. Ană neh ta anŭn ñu mơmuai đôč. Ta kah jing amĭ, jing ama. Ta kah, kah hăng jing khua kơ ană bă ta, ană muai ta. Samơ̆ kah hăng Jrai ta laĭ amĭ ama yơh pô gleh ƀă ƀem, pô gleh čem rong. Amĭ ama yơh pô gleh đang mơñă uă eh, gleh pĭt gui mlam yua kơ ană. Bruă anŭn anŭn ƀu hmâo pô hlŭn hlơi ôh mă bruă. Ngă bruă anŭn amĭ ama đôč. Ană ta anet, amĭ ama ta prŏng. Biă dah ñu ngă anet dơ̆ng yơh, ñu ngă hlŭn ta dơ̆ng yơh. Tui anŭn yơh Yêsu Khua ñu laĭ ană mơnuih, či laĭ ñu pô yơh, rai ƀơi lŏn tơnah, ƀu djơ̆ kiăng kơ arăng ngă na ñu, ngă hlŭn ñu. Biă dah ñu jing ngă na kơ abih bang mơnuih, ngă hlŭn kơ abih bang mơnuih, djai yua kơ abih bang mơnuih. Anŭn yơh Yêsu Khua. Hăng amăng pran khăp anŭn nă, ƀing ta hmâo laih tui anŭn. Hmâo laih tui anŭn. Ƀing ta hơdip laih tui anŭn. Kah hăng kâo phrâo pơhmutu anŏ amĭ ama Jrai ta. Anŭn yơh tơlơi mơak hloh, tơlơi yôm hloh. Tui anŭn yơh ană ta truh pơ gih kơdih, ñu hơdơr brơi ƀing ta nanao. Ƀu thâo wơr bĭt ôh. Ñu lăng ama kah hăng čư̆ dlông, amĭ kah hăng phŭn ia čao anŭn rô ƀu đŭt ôh. Ama kah hăng čư̆ dlông, lăng amĭ kah hăng ia rơsĭ pran jua ƀing gơñu anŭn. Ană ta anŭn thâo pơmĭn, ñu pơmĭn tui anŭn biă. Yua kơ mơ̆ng anet ta amĭ ama anŭn nă, ta ngă hlŭn ñu bĕ. Anŭn nă, bruă ngă hlŭn anŭn nă, amăng sa mơta anŭn nă, amăng pran jua kiăng khăp anŭn, jing yôm biă mă. Tui anŭn yơh ngă prŏng. Tui anŭn yơh ngă khua. Anŭn yơh ƀing ơi Yakôbê hăng Yôhan anŭn, ñu ka ƀu thâo hluh ôh. Ñu anŭn dŏ pơmĭn tui mơnuih ta đôč. Yua anŭn yơh ñu rơkâo Yêsu Khua amăng tơlơi kơdrưh kơang ñu, brơi ñu sa čô dŏ gah hnuă, sa čô dŏ gah iâu, čiăng ngă kơ Yang Yêsu Khua tui anŭn. Ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Yêsu Khua pơkra glaĭ, Yêsu Khua laĭ, hlơi Hlơi kiăng ngă prŏng, jing bĕ pô ngă na, či laĭ ngă hlŭn, či laĭ gum djru anŭn. Hăng hlơi kiăng ngă pô akŏ, tŏng krah ƀing gih, jing bĕ pô hlŭn kơ abih bang. Anŭn. Khua hơdip laih, kar hăng Yêsu Khua. Yua kơ ñu bă blai kơ pran jua kiăng khăp. Yua anŭn yơh ñu kah hăng ih lăng anŭn ñu rao tơkai brơi kơ ƀing ta. Ñu čem brơi kơ ƀing ta hăng drơi drah ñu pô. Ñu djai kiăng kơ ƀing ta hơdip. Tui anŭn yơh ƀing pô kiăng khăp. Tui anŭn yơh, anŏ ƀing amĭ ama anŭn lơ̆m ană anŏ huĭ dah ñu djai hlâo, anŭn yơh ƀing gơñu čŏk hia. laĭ: Ơ pha lah amĭ dưi djai pơala ană. Tơlơi anŭn mơnuih ta ƀu dưi, biă dah Khua Yang Adai ñu dưi. Ñu djai laih yua kơ ƀing ta. Ñu djai laih kiăng kơ ƀing ta hơdip. Anŭn yơh jing jơlan mơak, jing jơlan hiam, jing jơlan sĭt nik kơ ƀing ta. Rơkâo Yêsu Khua yua kơ ñu ba jơlan brơi kơ ƀing ta, ăt brơi Jua ñu, kiăng Jua kiăng khăp, Jua pơkhăp hrŏm, brơi kơ ƀing ta thâo luă gŭ, thâo pơtrŭn ta pô amăng pran jua kiăng khăp, kiăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi mơak sĭt biă. Anŭn yơh bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta.